ס'האלט מיר דף נ א עמוד א', אינמיטן די עמוד, ביי די צוויי פינטלעך. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsors, ר' משה ליסאווער מיט זיין פעטער רבי חיים מאיר שטעקל, לעילוי נשמת זייער זיידע רבי אליעזר ברבי ישראל אברהם, און רבי קלונימוס קלמן ברבי בנימין עליהם השלום. so האבן געלערנט אין די משנה, די חטאת הפנימיות, די חטאת וואס מ'האט געשפריצט די בלוט אינעווייניג, which are, די פר ושעיר פון יום כיפור, און די פרים הנשרפים, און די שעירים הנשרפים, מ'האט געזאגט אין די משנה אז דאס זענען די פר העלם דבר של ציבור, די פר כהן המשיח, as well as די שעירי עבודה זרה פון ציבור, נישט פון קיין יחיד. על כל פנים, שטייט ווייטער אין די משנה שיורי הדם וכו' היו שופך על יסוד מערבי של מזבח החיצון. so אונז האבן געלערנט אין די משנה, וואס איז געווען די יסוד? די יסוד איז געווען א שטיקל וואס האט זיך ארויסגעשטעקט ביי די חלק התחתון, די bottom חלק פון די מזבח החיצון, ס'האט זיך ארויסגעשטעקט א אמה אין each direction, now די יסוד האט נישט ארומגענומען די מזבח פון אלע זייטן, ס'איז געווען נאר בצד מערב און בצד דרום, בצד מזרח און דרום, נאר בצד מערב און בצד צפון, ביי מזרח און דרום איז עס נאר אריינגעגאנגען אביסל. so אז מען קוקט דא, דא איז די מזבח, so גאנץ דאס איז צפון, דאס איז דרום, מערב און מזרח, so די מזבח, די גאנצע מערב זייט, די גאנץ צפון זייט איז די blue די יסוד. so די גאנצע זייט האט עס, ס'דא א קליינע שטיקל וואס ס'גייט ארום צו צד דרום as well, און א קליינע שטיקל וואס גייט ארום צו צד מערב, צו צד מזרח. קומט אויס סך הכל, let's call it 51% פון די מזבח האט יא געהאט די יסוד, but די bulk אויף צד מערב, און די bulk אויף צד צפון האט יא געהאט, די גאנצע actually, די bulk פון צד מזרח, די bulk פון צד דרום, 99% האט נישט געהאט. so. מאי טעמא? וואס איז די reason פארוואס האט מען געדארפט אויסגיסן די גאנצע בלוט דארטן ביי די יסוד המערבי פון די מזבח החיצון, און וואס איז דיין מקור אז ס'איז טאקע געווען אזוי, מ'האט עס טאקע געדארפט לייגן דארטן? זאגט די גמרא, אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק ביי די שיורי הדם פון די פר כהן המשיח, ואת כל דם הפר ישפוך על יסוד מזבח האולה אשר פתח אוהל מועד, basically די יסוד against די door, על יסוד מזבח האולה אשר פתח אוהל מועד ממש ביי די טיר, די זייט פון די מזבח which you gonna hit די second די וואקסט ארויס פון די טיר פון די אוהל מועד, דאס איז מערב זייט, לאמיר קוקן דא, אז מען קומט ארויס, דא איז די קודש קדשים, דא איז די היכל, מען וואקט ארויס צו די טיר פון די היכל, וואקט אראפ די די אולם איז די די ליידיגע hallway די ריזיגע hallway, מען קומט אראפ די 15 די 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 steps דארטן whatever איז, you hit די מזבח, וועלכע זייט פון די מזבח איז דאס? אויב דארט איז מערב, דא איז מזרח, דרום, צפון, וואס איז דאס? צד מערב. so די closest צו די פתח פון די היכל איז צד מערב. so אמר קרא על יסוד מזבח האולה אשר פתח אוהל מועד, די ערשטע וואס דו גייסט היטן ווען דו קומסט ארויס פון די אוהל מועד, which is ההיא דפגע ברישא, די ערשטע וואס דו גייסט אריינקלאפן אין דעם, נאכדעם וואס דו האסט ביסט ארויסגעקומען פון די היכל, דו האסט די בלוט פון די פר אין די הענט, האסט געשפריצט מיט דעם אינעווייניג, you gonna hit that right away. so דו קומסט ארויס פון די היכל צו די direction פון די מזבח, גייסטו פון מערב צו מזרח, די ערשטע דו האקסט אריין איז מערב זייט, און ס'איז געווען צוויי יסודות, אויף די מערב זייט איז עס געווען גלייך פאר די turn, so די turn איז דא, right? דאס איז מערב זייט די יסוד, און ס'איז געווען א drain right before די מ'האט געמאכט די turn צו דרום זייט, זעסט ס'גייט ארום אביסל, so דא איז געווען די ערשטע און גלייך נאך די turn, די צוויי drains זענען געווען fairly close צוזאמען, איינס גלייך פאר די turn איינס גלייך נאך די turn, so וואס? ניין, ביידע, okay, מ'מוז נישט אריינגיין אין דעם, אבער so וועלכע גייט מען עס לייגן? ההיא דפגע ברישא, די ערשטע וואס מ'האט אריינגעבאמפט די ערשטע, which איז די מערב זייט before די turn, און יענע האט יענע יסוד. so we're done מיט די גאנצע props, now back to די גמרא אינעווייניג. now, דריי מאל אין די תורה שטייט וועגן שפיכת שיורי הדם פון די חטאת על יסוד מזבח האולה. ביי די פר כהן משיח, ביי די פר העלם דבר של ציבור, און ביי די שעיר נשיא, און דארט אין פסוק כ ה. now ביי די צוויי פלעצער, ביי די חטאת יחיד פון די כבשה און די שעירה, שטייט על יסוד המזבח, סתם, שטייט נישט מזבח האולה, שטייט plain על יסוד המזבח. so די גמרא גייט ברענגען א ברייתא וואס דרשנ'ט אלע דריי פסוקים וואס שטייט יסוד מזבח האולה. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט ביי די פר כהן המשיח, על יסוד מזבח האולה, צו לערנען, ולא יסוד מזבח הפנימי, זאלסט נישט זאגן אז די אזוי ווי די מתן דם פון די פר איז געווען אויף די corners פון די מזבח הפנימי פון די מזבח הזהב inside די היכל, אזוי אויך זאל מען אויסגיסן די עקסטרע בלוט ביי די יסוד מזבח הפנימי, אזוי וואלט איך געמיינט. מילא זאגט די תורה ניין, ס'דארף זיין ביי די מזבח העולה. ווי האט מען ארויסגעגאסן די שיריים? אפילו פון די בלוט וואס מ'האט געלייגט אויף די מזבח הפנימי, די עקסטרע בלוט האט מען געלייגט אויף די מזבח החיצון outside אין די עזרה, וואס דאס איז די מזבח העולה. so פאר דעם שטייט עס special מזבח העולה אז אפילו מ'האט געלייגט די בלוט אויף די מזבח הפנימי, די עקסטרע בלוט, די שירי הדם, היה שופך על יסוד מערבי אינדרויסן פון די מזבח החיצון. אבער ביי די פר העלם דבר של ציבור שטייט על יסוד מזבח העולה און אז ס'פעלט לכאורה נישט אויס צו זאגן נאכאמאל אז די עקסטרע בלוט האט מען געלייגט ביי די מזבח החיצון, אונז האבן שוין געלערנט ביי די פר כהן המשיח, so מסתמא די זעלבע זאך וועט זיין ביי די פר העלם דבר של ציבור ווען מ'האט צוגעגליכן איינס צום צווייטן. וואס וויל ער דא זאגן מיט די עקסטרע דרש צו לערנען אין לו יסוד לפנימי עצמו, די inside מזבח האט בכלל נישט געהאט קיין יסוד, ס'האט נישט, ס'איז געווען רעגולער straight ווענט from the top to the bottom, from the bottom to the top smooth without anything being בולט, היות די עקסטרע פסוק איז כאילו ס'שטייט יסוד יהיה למזבח העולה און נישט צו די מזבח הפנימי, די only one וואס האט געהאט א יסוד איז נאר געווען מזבח העולה די outside מזבח נישט די inside מזבח. ביי פרשת שעיר נשיא, ווען די נשיא טוט א עבירה שטייט א דריטע מאל על יסוד מזבח העולה, לכאורה ס'איז איבריג, גייט מען דרש'נען תן יסוד למזבח של עולה, לייג די דין פון די יסוד, די דין פון אויסגיסן די עקסטרע בלוט צו די יסוד, פאר אלע קרבנות וואס מען ברענגט אויף די מזבח העולה, אלעס וואס מען האט מקריב געווען אויף די מזבח החיצון ס'בלייבט איבער עפעס בלוט אין די כלי, ווי זאלסטו עס לייגן? גיס עס אויס די שיריים, די עקסטרע בלוט, ביי די יסוד. און די פסוק וויל דיך זאגן אז אפילו א עולה וואס שטייט נישט דארטן ביי די אין די תורה בפירוש, דארף אויך האבן שפיכת שיריים, ווייל קען זיין ס'שטייט נישט קיין שיריים ביי עולה, אפשר האט מען נישט געדארפט. זאגט עס נאכאמאל. יא, פארוואס נישט? ווארום דאס אז מען גייט יא אויסגיסן די בלוט. now זאגט די ברייתא אויף די לעצטע דרש, או אינו אלא למזבחו של עולה יהא יסוד. קען זיין די פסוק וויל אונז לאזן הערן א צווייטע דין, אז שפריצן די בלוט פון די קרבן העולה וואס די עיקר עבודה פון די קרבן עולה איז לייגן די בלוט די מזבחו של עולה זאל זיין against די יסוד אז מען זאל אויסגיסן די בלוט אויף די מזבח אויף א פלאץ וואס האט א יסוד וואס נישט נישט די corner פון מזרחית דרומית וואס דארט איז נישטא קיין יסוד נישט צו זאגן אז מען רעדט א general rule אז אלע איבריגע בלוט פון אלע קרבנות זאל מען דארטן לייגן so אזוי ווי אונז האבן שוין דערמאנט איז נישט געווען קיין יסוד ארום די גאנצע מזבח all the way נאר ביי צד דרום און צד מזרח פון די מזבח איז רובו ככולו האט נישט געהאט קיין יסוד. אויב די פסוק וואלטן זיי געקומען לערנען אז מען שפריצט די דם העולה אויף די כותל פון די מזבח, דעמאלטס וועט נישט זיין קיין כותל מזרחי אדער דרומי ווייל זיי האבן נישט קיין יסוד, דעט קענט בי די option. לכאורה זאגט די גמרא אמר רבי ישמעאל מען קען נישט אזוי דרש'נען די פסוק, ווייל די דין אז מען דארף שפריצן די בלוט פון די דם העולה against די יסוד, דארפסט נישט האבן די ווערטער דיך דאס צו לערנען, ווייל איך קען עס זאגן מסברה, קל וחומר, איך קען עס ארויסלערנען פון א קל וחומר. וואס וועט זיין די קל וחומר? מה שיריים, די עקסטרע בלוט פון א חטאת, שאין מכפרין, וואס זיי טוען נישט קיין כפרה, ווייל די קרבן אליינס איז די עיקר בלוט, די כפרה פון די קרבן איז לייגן די בלוט אויף די מזבח, נישט די עקסטרע בלוט, so די שיריים געבט נישט קיין כפרה. מיט דעם אלעם שטייט אין יסוד, מען דארף עס אריין לייגן די שיריים down the drain. אויב אזוי תחילת עולה, די עצם שפריצן וואס איז הארבער ווי שיריים, דאס איז די main עבודה שמכפרת וואס דאס געבט א כפרה, אינו דין שטעונה יסוד, מה דאך די עקסטרע בלוט וואס געבט נישט קיין כפרה דארף האבן יסוד, איז זיכער ביי די עולה וואס דאס איז די גאנצע כפרה, איז זיכער ס'דארף האבן יסוד, so גייט קען נישט זיין די פסוק קומט אויף דעם, נאר פאר די אויבערשטע דרש אז די עקסטרע שיריים פון אלע קרבנות גייט גיין צו די יסוד. אמר רבי עקיבא, א קל וחומר slightly different, מה שיריים, די עקסטרע בלוט פון די חטאת, שאין מכפרים וואס זיי קומען נישט אויף א כפרה, און ער לייגט דא צו נאך ווערטער, ואין באין לכפרה, אבער מיט דעם אלעם טעונה יסוד, תחילת עולה, שמכפרת, ובאה לכפרה, אינו דין שטעונה יסוד, און די גמרא גייט ארומרעדן וואס exactly האט רבי עקיבא דא צוגעלייגט מיט די עקסטרע ווערטער ואין באין לכפרה, און ווי גייט זיין א חילוק צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא, אבער על כל פנים פירט אויס די ברייתא אם כן אז איך דארף נישט האבן די פסוק צו זאגן אז די בלוט פון די עולה דארף זיין against א יסוד, מה תלמוד לומר ביי די שעיר נשיא על יסוד מזבח העולה, וואס פעלט אויס די ווערטער, גיי איך זאגן ס'קומט פאר די דרשה, תן יסוד למזבחו של עולה אז די עקסטרע בלוט פון אלע קרבנות דארף זיין ביי די יסוד פון די מזבח החיצון. so לאמיר צוזאמנעמען וואס האבן דא געלערנט, די ברייתא האט געלערנט דריי דרשות פון דריי מאל וואס שטייט ביי די חטאת על יסוד מזבח העולה. א', די עקסטרע שיריים דארף אלעמאל זיין דווקא ביי די יסוד המזבח החיצון, נישט ביי די יסוד מזבח הפנימי. number two, מזבח הפנימי האט נישט קיין יסוד, it's completely smooth, ס'איז נישטא קיין drains. number three, די עולה דארף האבן שפיכת שיריים, דארף עס אויסגיסן, און א פערדע דין האבן מיר געלערנט, אז שפריצן די עולה דארף זיין דווקא אויף אזא סארט קרן וואס איז דא דארטן א יסוד, נישט אז מ'גייט לייגן די main בלוט אין די יסוד, נאר ס'דארף זיין אויף אזא זייט וואס האט א יסוד. מ'האט געוואלט ארויסלערנען פון די ברייתא פון די דריטע פסוק צום סוף זאגט די גמרא נע, מ'העט עס ארויסלערנען פון א קל וחומר. so מ'זעט די גמרא האט גע try ט. צו טרעפן א זאך צו זאגן אז איך קען עס ארויסנעמען פון א קל וחומר ממילא דארף איך נישט האבן קיין פסוק. אז איך האב א קל וחומר, די סברה איז גענוג שטארק איך דארף נישט קיין פסוק. מ'זאגט אז די בריסקער ראש ישיבה רבי אברהם ישעי' בשעת ער איז געווען א קליין קינד איז ער געווען אמאל ביים זיידן דער בריסקער רב ר' וועלוועלע דער בריסקער רב און האט אים געפרעגט אין פרשת וירא די וואך אין די פרשה, רשי זאגט אויף עוגות מצות זאגט רשי עס איז געווען פסח. האט דער זיידע געפרעגט פון דעם אייניקל, טאמער קען טרעפן א ראיה פון די פסוקים אז עס איז געווען פסח, נישט נאר סתם א דרשה, ברענג א ראיה פון פסוק. so די קינד האט געטראכט, again he was a small child, און ער ענטפערט בשמחה, זיכער איז געווען פסח, ווייל עס שטייט והשענו תחת העץ, מען האט זיך אנגעלענט. ווען האט מען אנגעלענט? מוז זיין ס'איז געווען פסח, מען האט זיך אנגעלענט אויף די לינקע זייט. okay, די גריז האט הנאה געהאט, די זיידע האט הנאה געהאט, פרעגט ער, קענסט אפפרעגן די ראיה? זאגט ער, יא, ס'שטייט אין פסוק, טראכט, כחום היום. ס'איז געווען טיף אינמיטן טאג, די זון האט געבאקן, ס'איז געווען ממש לאמיר זאגן חצות, now הסיבה איז נאר בלילה, קען עס נישט זיין אז ס'איז געווען אינמיטן טאג, ממילא די ראיה איז אפגעפרעגט, ער האט שטארק הנאה געהאט, ער וועט נאך זיין א גרויסער ראש ישיבה, ער האט שטארק הנאה געהאט. על כל פנים, אמר מר, האבן מיר געלערנט אויבן אין די ברייתא, יסוד מזבח העולה ולא יסוד מזבח הפנימי. פרעגט די גמרא הא מיבעי ליה לגופיה, איך דארף פסוק נאס האבן צו לערנען אז די שפיכת שיריים פון די פר כהן משיח אויף די יסוד מזבח החיצון, איז וויאזוי ווייסטו עס קומט ממעט זיין זאלסט נישט גיסן צו די יסוד מזבח הפנימי? קען זיין דו קענסט טון either or, די פסוק וויל נאר זאגן even though ס'איז געווען א עבודה אינעווייניג מיט די מזבח הפנימי, you have the option צו טון אינדרויסן, either or, האסט ליב ווענילע, ווענילע, האסט ליב טשאקלעד, טשאקלעד, אבער נישט אז ס'מוז זיין אויף די מזבח החיצון, ס'איז גוט חיצון און זיכער איז עס גוט ביי די מזבח הפנימי. זאגט די גמרא די הלכה אז שפיכת שיריים קען זיין אויף די יסוד מזבח החיצון, מאשר פתח אוהל מועד נפקא, האט מען שוין ארויסגעלערנט פון די פסוק אז די שפיכה אליינס זאל זיין אויף די יסוד המזבח וואס איז ביי די טיר פון די אוהל מועד, וואס דאס איז די מזבח החיצון against די door, אויף וואס האט די תורה געדארפט צולייגן די ווארט מזבח העולה, וואס איז די העולה? מוז זיין אז קומט ממעט זיין די מזבח הפנימי, מען קען נישט טון קיין שפיכת שיריים ביי די מזבח הפנימי. now עמוד בית. דף נ א עמוד ב' איז די ערשטע מאל די מסכתא און כמעט די איינציגסטע צייטן אין גאנץ שס וואס ארטסקרול און שס agreed on one thing. ס'איז געווען איין page, איין עמוד, ס'איז נישט קיין אפילו ס'איז האלב ליידיג Mister Rabbi ארטסקרול, but they agreed on one thing. רבי יעקב שלמה מייזעלס די לימינאווער רב דערציילט אז ער זאגט ס'איז א מעשה אמיתי מוז זיין ס'איז אמת. א מעשה שיכול להיות אבער על כל פנים ער זאגט ס'איז א גוטע מעשה. אונז האלט מיר דף נ א עמוד א'. so האט ער דערציילט אזוי אז ס'געווען א גויטע וואס האט געארבעט ביי א אידישע הויז פאר עטליכע יאר, ס'איז געקומען די צייט, נו eventually זיי ווערן צו היימיש, צו זיי עסן צו פיל, whatever איז, מ'קומט צו שפעט, ס'איז געקומען די צייט, מ'דארף זי ארויספטר'ן, מ'דארף זי ארויסשיקן. האט ער געשמועסט מיט זיין חבר אז ער גייט איר ארויסשיקן, זאגט ער אז פאר די לעצטע מאל וואס זי walk ט ארויס, you tell her she is fired, check די bags, just in case, ווייסטו, זיי זענען זייער מחמיר דעמאלס אויף נטילת ידיים, מ'נעמט מיט די הענט, זיי careful ער זאל נישט, שוין, ארלעדיגט, האט ער גערופן, ער געהאט א חבר א שומרים member, רופט אים אריבער, עס קומען אריבער צוויי אינגעלייט, זי walk ט ארויס, she is fired, און מ'טשעקט די bags, און. מען האט געטראפן. וואס האט מען געטראפן? נישט קיין jewelry, א בלויע ארטסקרול גמרא. זאגט מען אלעס פיין און וואויל, פרעגט הער נאר, וואס? okay, וואס? וואס? זאגט ער, איר מאן מוטשעט זיך שוין יארן לאנג איינצושלאפן, און ס'זעט אויס די אינגערמאן ווען ער קומט אהיים, נעמט ער ארויס די גמרא and a second later he's unconscious. זעט אויס ס'האט עפעס א כח סגולי וואס קען וואס קען אויפטון, ממילא האט זי געטראכט זי וועט העלפן זי וועט ברענגען א מתנה פאר איר מאן. אבער כ'מיין מ'קען ארויסנעמען א מוסר השכל פון די מעשה. די אינגערמאן איז איינגעשלאפן טאג איין טאג אויס, נאכט איין נאכט אויס, אבער ער האט אנגעהויבן יעדן טאג מיט א פרישקייט, you don't give up, ס'קומט אן שווער tomorrow is another day, we'll try the best, ס'קומט אן שווערע גמרות, so אונז גיימער ווייטער גיין, we're gonna try our best. געשטאנען אין די משנה די די ברייתא די לעצטע חלק על יסוד מזבח העולה נ א עמוד ב' תן יסוד למזבח של עולה אז אלע שיולי הדם פון אלע קרבנות די עקסטרע בלוט האט מען געלייגט אויף די מזבח העולה די שיריים ביי די יסוד מזבח החיצון. זאגט די גמרא דאי סלקא דעתך כדכתיב אויב דו וואלסט געוואלט לערנען פשט אזוי ווי שטייט פשוט אין פסוק עס איז נישט געקומען נאר לגופו אז מען דארף לייגן די שיורי דם פון די שעיר נשיא ביי די יסוד און נישט מער הני למה לי, די עקסטרע ווערטער מזבח העולה, וואס האט אויסגעפעלט די פסוק דאס צו זאגן? אויב ער קומט צו זאגן לשיריים אז מ'גיסט אויס די עקסטרע בלוט פון די שעיר נשיא אז ס'דארף זיין פון די מזבח החיצון, דאס איז פשוט ווייל הא בראי עביד להו, אפילו די original מתנות, די main מתנות, נישט די עקסטרע, די base, די עכטע עכטע בלוט פון די שעיר נשיא איז געווען אויף די מזבח החיצון, איז זיכער אז די עקסטרע בלוט גייט גיין דארט, פארוואס זאל זיין א הוה אמינא, די main בלוט גייט אויף די מזבח החיצון, די עקסטרע בלוט זאל זיין אויף די מזבח הפנימי, דאס איז נישט קיין הוה אמינא. זאגט די גמרא וכי תימא אפשר זאל זיין א סברה אז די הפוך מיפך, whatever, מען דארף טון opposites, אויב די main בלוט איז אויף די מזבח החיצון איז די שיורי הדם אויף די מזבח הפנימי, אויב די main בלוט איז אויף די מזבח הפנימי איז די שיורי הדם אויף די מזבח החיצון, קען זיין מען דארף עס swap ן, דבראי לגואי איז די גואי לבראה, whatever ס'איז אינעווייניג די main איז די main איז די sub די צווייטע חלק גייט זיין אינדרויסן, whatever די אינעווייניגסטע איז whatever די main איז אינדרויסן איז די עקסטרע זאל זיין אינעווייניג. און ממילא גייט אויסקומען היות אונז זעהן אז די שיורי הדם פון די חטאת הפנימי גייט מען אויסגיסן אינדרויסן קען זיין אז ווען מ'גיסט די main בלוט אויף די מזבח החיצון די עקסטרע זאל מען לייגן אינעווייניג כדי מ'זאל נישט אזוי זאגן. זאגט מיך די ברייתא אז די שפיכת שיריים איז אלעמאל across the board without exception אויף די מזבח החיצון, אבער לכאורה איז עס נאך אלץ שווער ווייל הא אין לו יסוד הפנימי עצמו, באמת האט מען שוין געלערנט אז די מזבח הפנימי האט אפילו נישט געהאט קיין option פון אויסגיסן דארטן די שירי הדם, ס'איז נישט געווען קיין drain דארטן, so ממילא האט מען עס נישט געקענט טון. אויב אזוי פארוואס דארף די תורה שרייבן, פארוואס דארף די ברייתא שרייבן, פארוואס דארף די פסוק זאגן על יסוד מזבח העולה? גייסטו מוזן זאגן די פסוק קומט לאזן הערן תן יסוד למזבח של עולה צו לערנען אז די עולה דארף אלעמאל האבן שפיכת שיריים אויף די יסוד אזוי ווי ס'איז געשטאנען אין די ברייתא. יעצט די ברייתא האט געפרעגט או אינו אלא למזבחו של עולה יהא יסוד, אז די זריקת דם העולה זאל זיין דווקא אויף אזא זייט וואס האט א יסוד, נישט מזרח און דרום וואס אונז האבן געשמועסט דארט איז נישטא קיין יסוד, אבער נישט אז מ'לערנט ארויס אז שפיכת שיריים פון אלע קרבנות זאלן גיין אויף די יסוד מזבח החיצון. זאגט די גמרא, איך קען נישט מפרש זיין די פסוק אזוי, ער קומט זאגן אז זריקת העולה פון די דם העולה זאל זיין against א יסוד, ווייל מי כתיב על יסוד העולה, ס'איז דא א עקסטרע ווארט דארטן אריינגעשטופט, ס'שטייט על יסוד מזבח העולה כתיב, יעצט אויב איז די לימוד סתם צו זאגן אז די זריקת דם פון די עולה דארף זיין against א יסוד, אזוי ווי די ברייתא האט געפרעגט, קומט אויס די פסוק איז נישטא געקומען לערנען א general דין ביי אלע קרבנות וואס מ'לייגט אויף די מזבח העולה, ווייל א חטאת לייגט מען די main בלוט אויף די קרן דרומית מזרחית וואס האט נישט קיין יסוד, און על כרחך קומט נישט אן די פסוק דרש'נען נאר וועגן א קרבן עולה אליינס, אויב אזוי האט מען געדארפט זאגן על יסוד העולה וואס איז א special unique דין ביי די קרבן העולה, פארוואס האט די תורה געשריבן מזבח העולה? אבער אויב די פסוק קומט אונז לאזן הערן אויף די שפיכת שיריים פון אלע קרבנות אז ס'דארף זיין ביי די יסוד מזבח החיצון אזוי ווי די ברייתא דרש'נט, פארשטיי איך זייער גוט פארוואס ס'שטייט מזבח העולה, ס'איז א general דין ביי אלע בלוט פון די מזבח החיצון אז די עקסטרע בלוט זאל מען לייגן ביי די יסוד פון די מזבח. אויב אזוי וואס איז שווער געווען פאר די תנא פון די ברייתא? איך קען דאך נישט מפרש זיין די פסוק אויף זריקת דם העולה, ווייל אויב יא, וואס שטייט די ווארט מזבח? ס'וואלט סתם געדארפט שטיין די זעלבע פסוק על יסוד העולה אן די ווארט פון מזבח. זאגט די גמרא באמת'ן אריין קען מען דאך זאגן די חלום פשט אין פסוק קומט לאזן הערן אויף זריקת דם העולה אז ס'דארף זיין against די יסוד. איי האסטו געפרעגט פארוואס שטייט די ווארט מזבח? ווייל אי הוה כתיב על יסוד העולה אויב ס'וואלט געשטאנען plain אן די ווארט מזבח הוה אמינא וואלט איך געמיינט אז זקיפה די יסוד אז שפריצן די בלוט איז דווקא אויף די וואנט פון די יסוד, די וואנט פון די base הייסט אויך די יסוד. דאס הייסט די יסוד המזבח לאמיר געדענקען איז א זאך וואס שטעקט זיך ארויס פון די מזבח א אמה אויף א אמה. so אין די אמה you have די siding לאמיר עס רופן די horizontal right from top to bottom, חוץ פון דעם איז אויך דא די אויף די vertical איז from top to bottom? vertical lines okay, און חוץ דעם איז אויך דא די top וואס מען שמירט אזוי ווי א קאקאש cake from right to left, so אויב אזוי קען זיין הוה אמינא אז זקיפה די יסוד אז מען קען עס לייגן אויף די וואנט פון די יסוד ווייל דאס הייסט אויכעט יסוד. השתא דכתיב על יסוד מזבח העולה, גיי איך זאגן א גג די יסוד ס'מיינט דווקא די דאך פון די יסוד, די top part דערפון, היות ס'שטייט יסוד המזבח איז משמע מ'רעדט פון א חלק פון די יסוד similar צו די מזבח, די עבודה פון די מזבח האט מען געטון on top, אויפן דאך, so ווען מ'שמירט די בלוט אויף די יסוד דארף עס אויך זיין אויפן top, נאר נישט דווקא אויף די דאך ממש, נאר זאלסט לייגן אויף די זייט פון די מזבח אקעגן די יסוד פון אויבן, און די בלוט וועט אזוי slowly אראפרינען צו די פון די דאך צו די יסוד פון זיך אליינס. אויב אזוי, we're back to square one, די קשיא איז ווייטער שווער. ווען די תורה האט געזאגט על יסוד מזבח העולה, איז דאס נישט געווען קיין דין כללי פאר אלע קרבנות, ווייל אלע שפיכות שיריים איז דא א special מצוה צו גיסן ביי די יסוד. נאר וואס דען, ס'איז א דין פרטי לגבי זריקת דם קרבן עולה, אז מ'לייגט עס דווקא אויפן וואנט פון די מזבח וואס איז דא אונטער דעם א יסוד, מה שאין כן מזרח און דרום וואס האט נישט קיין יסוד. איי האסטו געפרעגט לויט דעם פארוואס האט די תורה געזאגט מזבח? אויף דעם איז די תירוץ, איך וויל זיין זאל זיין careful זאלסט נישט מאכן די mistake, שפריץ נישט אויף די בלוט אויף די זייט פון די וואנט פון די יסוד, נאר די ריכטיגע פלאץ איז אויף די וואנט פון די מזבח אליינס, in other words ס'זאל אליינס אראפטראפן פון די דאך אויף די זייט. אמר רבי ישמעאל, דאס שפריצן די בלוט פון די עולה אויף די גג היסוד, למה לי קרא, איך דארף נישט האבן קיין פסוק אויף דעם, ווייל קל וחומר לכאורה האב איך א סברה וואס זאל מיך לערנען די הלכה. ומה שיורי חטאת, מה דאך די עקסטרע בלוט פון די חטאת, נאכדעם וואס מען האט שוין געלייגט די main בלוט אויף די מזבח, שאינן מכפרים, זיי קען מען נישט מכפר זיין, אבער מיט דעם אלעם טעונין גג יסוד, מוז לייגן on top. תחילת עולה, די original לייגן די בלוט, נישט די עקסטרע, די base, די עקסטרע, די עיקר בלוט, שמכפרת וואס דארט ליגט די כפרה, אינו דין שטעונה גג היסוד, איז זיכער אז מען דארף לייגן די בלוט אויף די דאך פון די יסוד. אמר רבי עקיבא, קומט רבי עקיבא און ער זאגט, מה שירי חטאת שאין מכפרין ואין באין לכפר, מה דאך די עקסטרע בלוט פון די חטאת וואס קען מען נישט מכפר זיין און זיי זענען אויך נישטא לכפר צו זיין, מיט דעם אלעם טעונין גג יסוד, תחילת עולה, די אנהייב בלוט די main בלוט שמכפרת אי בא לכפר, איז אינו דין שטעונה גג יסוד, באמת די לשון פון רבי עקיבא איז זייער similar צו רבי ישמעאל, ער האט צוגעלייגט אפאר ווערטער ואין באין לכפר. אבער על כפנים מ'וועט שוין ארומרעדן וועגן דעם, אם כן מה תלמוד לומר יסוד מזבח העולה, והתניא יסוד למזבח של עולה, אז אלע שירי הדם פון אלע קרבנות דארף מען אריינלייגן אין די יסוד. פרעגט די גמרא מאי בינייהו, וואס איז א חילוק צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא, ביידע דרש'נען די זעלבע קל וחומר, די זעלבע סברה פון די שירי חטאת, נאר רבי עקיבא לייגט צו עקסטרע ווערטער ואין באין לכפר, וואס האט ער צוגעלייגט מיט די פאר ווערטער? אמר רב אדא בר אהבה שיריים מעכבים איכא בינייהו, די שאלה גייט זיין, די מחלוקת גייט זיין, אויב ער האט נישט אויסגעגאסן די עקסטרע בלוט ביי די יסוד פון די מזבח, טאמער ס'האלט צוריק די כפרה פון די קרבן אדער ס'האלט נישט צוריק. מר סבר מעכבא און מר סבר לא מעכבא, רבי ישמעאל האלט אז די שיריים איז מעכב, ממילא האט ער נאר געזאגט ס'גייט נישט שאין מכפרין, זיי גייען נישט פארגעבן, אבער ס'איז מעכב טאמער האסט עס נישט אויסגעגאסן. רבי עקיבא האלט די שיריים איז נישט מעכב, לייגט ער צו שאין מכפרין ואין באין לכפר, די כפרה פון די הזאות איז נישט אנגעהאנגען אין די אויסגיסן די שיריים און די שפיכה איז נישט מעכב, די כפרה גייט געשען אפילו אן דעם. רב פפא אמר, רב פפא זאגט דכולי עלמא שיריים אין מעכבין סיי רבי יהודה סיי רבי ישמעאל ביידע זענען מודה אז די אויסגיסן די עקסטרע בלוט איז נישט מעכב ביי א חטאת פון א בהמה, ווען דען איז די מחלוקת? והכא במיצוי חטאת העוף מעכב קא מיפלגי. רבי ישמעאל און רבי עקיבא דינגען זיך אריין טאמער אויסקוועטשן די בלוט ביי א חטאת פון א פייגל אויף די וואנט פון די מזבח נאכדעם וואס מ'האט שוין געשפריצט די בלוט אויף די מזבח, דאס איז די שירי הדם הזאה טאמער ס'איז מעכב אדער נישט. so ווען מ'איז מקריב א חטאת העוף שטייט אין די תורה והזה מדם החטאת על קיר המזבח והנשאר בדם ימוצא אל יסוד המזבח חטאת היא. די הזאת הדם ווערט געטון נישט מיט די פינגער אזוי ווי ביי חטאת בהמה, נישט מיט א כלי אזוי ווי אלע אנדערע קרבנות, נאר דער כהן האלט די פייגל אין די הענט נאך די מליקה, ס'רינט בלוט, און ער שפריצט אזוי כאילו דאס איז די כלי, און אזוי לייגט עס אויף די וואנט פון די מזבח. נאכדעם נעמט ער די פייגל און ער קוועטשט עס אויף די וואנט פון די מזבח, דאס איז די מיצוי וואס מען קוועטשט אויס. ווייל ביי עולת העוף איז נישטא קיין הזאה בכלל, ס'איז נאר דא מיצוי. ביי עולת העוף איז קלאר אז די מיצוי איז מעכב, ווייל דאס איז די main הזאה, דאס איז זיין עבודה, מיט דעם שפריצט מען די בלוט. ביי חטאת העוף וואס די מיצוי איז נאר אזוי ווי שיריים, איז דא א מחלוקת אויב ס'איז מעכב אדער נישט, היות ס'איז שירי הדם איז עס מעכב אדער נישט, so מר סבר מעכב און מר סבר לא מעכב, רבי ישמעאל האלט די מיצוי גייט אויך מעכב זיין, די reason אויף דעם איז ווייל די מיצוי איז מעכב מער פון די שפיכת שיריים, ווייל דא שטייט אין פסוק ביי די מיצוי חטאת היא אז even though מ'האט שוין געשפריצט די בלוט איז עס נאך אלץ חטאת היא, אין דעם ווענדט זיך די כפרה פון די קרבן חטאת. און און ממילא זאגט ער נאר ס'איז נישט מכפר אבער לעכב איז עס יא מעכב, רבי עקיבא האלט די מיצוי איז נישט מעכב די כפרה האט ער צוגעלייגט שאין מכפרין ואין באין לכפר כלל ס'קומט בכלל נישט פארגעבן, on that note לאמיר אפשטעלן די שיעור, דאנק רב שיע דעמענצער און שוין גיין ווייטער.